Komandan, komando tu urang Jawa. Ki Balak-Balak. Kalau langang ini, Bang, mah tukang sirat. Mandor takama. Sukimin. Oi, Sukimin. Sukimin. Oi, Sukimin. Oi. Ah. Makan. Sini, sini dulu, sini dulu. Iya, iya, iya. Makan. Jadi, Sukimin. Heeh. Ah, ni mano kan? Sukimin, saya besok kan mau pulang kampung. Oh, ke Padang. Oh, iya, iya. Nah, datangin sama ibu. Tolong anggotanya diperhatikan. Sip, sip. Nah, itu kalau diperhatikan. Anggota mah ditolong-tolong itu di belakang tadi kan, itu lagi dompol-dompol itu. Ya, ini balak-balak catnya tak bagus. Ini belum selesai ini kan. Tolong dipastikan ini, Sukimin. Ya. Saya mau sebulan saya di Padang. Lama kali. Ah, sebulan. Jadi saya percayakan ke Sukimin untuk mengurus perumahan ini. Iya, iya, iya. Itu Sukimin. Ya. Ya, insya Allah lah. Ya. Insya Allah. Yuk, jalan-jalan, lihat, lihat dulu situasinya, Sukimin. Apa yang belum kelar? Berarti ini belum dicat ya, Sukimin? Ini lagi di primer ini. Primer, ya. Ini pekerja dengan duduk-duduk aja. Ya, memang kayak gitu, ya, itu banyak ya, bos. Mau. Nah, ini kan dia potong aja kalau begini. Potong. Ini nanti nih, ya rapi. Iya, ini kan belum selesai nih, Mas. Kan belum selesai. Nanti kan ini dibikin cat lagi, pokoknya yang sama lah gitu semuanya. Jadi pastikan tidak ada masalah. Iya. Sukimin kalau ada penggaji, gaji yang kurang bisa telepon. Iya. Oke, Sukimin. Oke. Saya jalan dulu, mau pesan tiket dulu. Ya. Nah, oke, assalamualaikum. Oke. Ya, salam. Hati-hati aja kan. Sukimin. Ado lagi kepercayaan Sukimin. Taragak nan buya mak mah. Taragak buya mak, Mak. Apo namo tu? Makan buah si birang tulang. Eh, panjang si Buyuang ko manalpon ni. Halo. Apo yo, ah? Assalamualaikum, Mamak den kanduang. Alhamdulillah, Mak. Nak Mak ka pulang. Lah taragak anak yo, Mak. Apo yo, yo? Kok ka pulang yo, Yuang kanduang? Ayo, baa karajo ang lai lancar yo? Yo, Mak. Oh, karajo, Mak, lah. Lah yo Sukimin, Mak. Yo, paja yang apo tu, yo, lelek tu. Ai, pesawat jam bara ka pulang, ah? Jam 9. Ayo. Baa tagak, ah, yo, kok tagak, ah, samba jariang, kalio, amak buek ni, Yuang. Oh, repot, Mak. Jariang, iyo, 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 tu katuju di denai nah tu, Mamak. Jariang tu. Ha, jadi Amak jan repot-repot, aku sakik, Amak. Lah. Ayo, assalamualaikum, Yuang. Up, Mak, assalamualaikum, Mak denai. Kalau Sukimin masih bisa lah diandalkan Sukimin. Jadi kok pulang kampuang ambo ndak ado masalah. Lai lah. Kalau inyo samo anggota lai agak kareh deh. Yang duduk sajo. Nah, taragak yo amak ah. Lah kangen yo amak, lah 2 tahun ndak tamu amak. Mak, anak bujang pulang, Mak.